Karena dengan saq paling penoq salaq, dengan saq penoq raos. Ie paling penoq salaq niki, dengan saq paling penoq salaq ulang niki. Saq paling penoq salaq, dengan saq paling penoq raos. Dengan saq paling penoq salaq, dengan saq paling penoq, lamun temele kurangin salaq, tekurangin tan tengera. Laguq lamun solah jaq raos, tetimaq-timaq saq penoq raos. Laguq ni jaq, ya Allah, menuntang ngeraos, menuntang melekuq ateng batur isiq. Sampe-sampe ngepolah ateng batur. Kire-kire aku semeton uning iaq kapendeq tame surge aran jaq paran ndeq ngalim. Beketuan dengan dateng ojok nie. Aku semeton kire-kire iaq tame surge ape ndeq? Hah, maraq ruang kamu tame surge. Pe, unin. Nu. Mun patahan angen dengan saq mele pacu begawean niki. Ane berembe-rembe ruen perilakun dengan, lamun mele pacu jaq niki et bareng-bareng saling antuq, et bareng-bareng saling iraq, nendeq girang laloq, serioq dengan oleq tampang, nendeq girang laloq, serioq dengan oleq ruen pakean. Bisa jadi dengan saq lenge ruen pakean, tele ruen tampang perilakun, laguq ndeq ketaon ie jage lebih tekasihani, ie jage lebih tesayang siq Allah Taala. Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sareng sami hormati, takzimi dan muliakan Kakanda Dani Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdul Basit Mukhdar, MH. Tokoh agama, tokoh masyarakat, Mamiq Tuan Jun, dan alhamdulillah sampun hadir niki Miq Tuan Yakub selaku bos travel Al Khair. Kita doakan beliau-beliau niki mudah-mudahan tetap teican sehat wal afiah, panjang umur, dimudahkan dalam segala urusan-urusan dunia wal akhirah. Bapak Ibu sekalian, ampura agung, dan sekediq nangke matur niki. Mukaring 2 menit, 3 menit jaq niki selawat wah langsung. Mau selawat jaq niki lima tim mik niki, Miq Tuan. Ampura dah. Sambung baos beliau saq baruq niki, sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Dari turunan sifat Ar-Rahman Ar-Rahim niki, setelah araq eleq diriq tiang pelungguh saq sadar akan sifat Rahman Rahim Allah, tentu tiang pelungguh memiliki sifat lemah lembut dalam tutur kata, dalam tingkah laku, entan teberate angen. Laguq maap niki, tiang ndeq tao bahase Lombok Barat. Lamun beliau jaq niki baru sampun sebut bahwasanya ie tao mondok niki leq Kapek. Mu sampe-sampe lotoh leq Kapek taun piran. Yang pun nyebrang tipaq Yaman, kemudian beliau niki ta yang pun langsung tipaq Mekah, yang pun mantuk niki leq Lombok. Sifat lemah lembut, berate angen, kemudian tutur kata, tingkah laku, ie wah jari sifat turunan Ar-Rahman Rahim neneq niki. Setiap kali tiang pelungguh bedait kance semeton jari, terlebih saq kance begubuk. Ie kance saq saling pikiran terlebih dahulu niki. Aran jamut besenine semame, pikiran senine semame to dalem bale taoq julu. Eleq bale, kemudian oleq luah, araq dengan toaq keluarge, kemudian luahan malik tetangge, kemudian luahan malik toq siq tetangge-tetangge gobok teniki. Laguq saq terlebih kance saq saling pikiran terutame pertame kali niki, niki leq gobok. Et saling jagaq, et saling peririq, et saling kerisaq, niki. Seketike ampure agung, lamun araq dengan teperinget, entah niki jaq ie toaqan usien niki, maap. Amun araq dengan teperinget, toaqan usien, mun saq meringet niki kanak kodeq, ane ndeq tejawab kanak niki saq kene peneq uiq, nggih. Lamun araq dengan bejawab kene te peneq uiq anakku, berarti no terahim wah. Ie kene niki. Laguq lanjut dawek. Berarti ndeq naraq sifat Rahman Rahim, sifat kasih sayang niki. Eleq diriq tiang pelungguh niki selaku makhluk neneq. Lamun araq saq bejawab kene kamu peneq uiq anak, ndeq perlu peringet aku sebagai dengan toaq. Kemudian saq kedue, tentu pastin araq eleq diriq niki sifat pemaaf endah niki. Karena lamun wah lemah lembut ate angen niki, pastin araq dowean sifat maaf. Karena ie salah satu daripada alamat min ahlil jannah, alamat tande dengan sebagai penghuni surge lemaq niki dowean sifat pemaaf. Lamun teketuan kire-kire mele ndeq, kayun ndeq kire-kire tame surge. Tunasan julu ibu, mele tame surge ibu? Mele tame surge niki? Bapak, mele tame surge? Selapuq tiang pelungguh, ampure agung, lisan niki ndeq tao bejajah. Lisan niki yen ndeq tao bejajah, mele tame surge, mele kunin maaf sampe sugun wat belong. Kene mele, laguq bareh perilaku niki malik ie jari penentuan niki ta. Salah satu tanda dengan sejari ahli surge, ya'fu amman zolamahu, memaafkan orang yang menzoliminya niki. Lamun araq dengan zolimi diriq, memberikan maaf langsung ojok dengan saq memberikan kezoliman niki, saq berbuat zolim. Lamun araq entan sakiti diriq te, mun beng maaf untuk dengan saq nyakiti niki. Satu waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kereng beliau niki liwatin satu taoq. Mudimen liwat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pastine araq dengan saq betijuh eleq Rasulullah. Lamun liwat Rasulullah betijuh dengan niki. Coba julu, araq nientan leq niki dengan liwat mun tijuhan dengan? Ndeq naraq nggih. Alhamdulillah. Rasulullah liwat, dimen liwat mun tekoekan sedengan betijuh. Te. Nundang. Nggih. Dimen malik lemaq aru liwat Rasulullah, malik pe. Liwat malik ie doang entan. Sampe saq sekeq jelo liwat Rasulullah mun ndeq naraq dengan nike ta. Ie memboyaq siq Rasulullah. Mbe lain dengan saq biase betijuh leq niki? Ternyate ie sakit. Mun wikan, mun ketaon siq Rasulullah entan sakit dengan niki, mun langsung lalo jenguk engke niki ta. No. Kire-kire lamun araq dengan sakiti diriq, wah tapendeq jenguk niki? Wah tapendeq jenguk dengan saq meriq ojok diriq, Ibu? Wah ni. Hah? Jarang nggih. Laguq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun jenguk niki. Padahal mbe entan tetijuhan Rasulullah meneng doang. Gamaq. Laguq mun jauqan, jaje mun juqan oleh-oleh niki. Ie mun atongan siq Rasulullah, gamaq semeton. Niki oleh-oleh. Yo sai side? Aku Muhammad. Muhammad Rasul neneq tetu aku. Oh, gamaq semeton. Pelungguh kaji ie jenguk aku pertame kali. Kembe mun ndeq dengan saq besuruq betijuh niki ie jenguk aku? Nu. Ternyate dengan saq betijuh niki araq dengan suruq niki. Ie paling jadik dengan saq besuruq niki. Anu. Ie paling jadik. Dengan saq besuruq betijuh niki ie paling jadik jaring. Jadik base timuq. Kembe mun ndeq dengan saq besuruq niki ie jenguk ke? Laguq pelungguh gamaq saq muk sakiti ie jenguk aku gamaq. Aneh. Ya Allah, ya Rabbi. Ibu. Oh, Ibu. Oh, unin. Nggih. No, tajah kan? Ibu. Oh, Ibu. Araq dengan meriq, Ibu? Araq dengan meriq te? Araq dengan meriq ojok diriq te? Ndeq naraq. Kire-kire lamun araq dengan meriq ojok kite, tao ndeq jenguk niki mun sakit? Tao jenguk ne. Araq dengan tijuhan tadi liwat leq balen, misal mun betijuh ojok kite, kire-kire tao jenguk eh? Oh, ndeq tao ni. Ya. Nggih. Laguq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ye sifat niki. Ye sifat Rasulullah. Angkaq ye endah. Basen beliau niki endah. Lamun araq dengan meriq ite atongan kupi, base niki. Nggih? Aneh ni. Wah, ndeqn pacu wah ite ni jemaah ni nggih. Lamun araq dengan meriq ite betijuh pertame lemaq aruq atongan kupi, bobok. Ayup julu angkaq bobok, julu sekeq-sekeq endah. Hah? Nggih. Ngengos endah. Angkaq mangkin jaman ni kene tiang. Lamun araq dengan meriq ite, atongan kupi lemaq aruq. Bobok atongan. Nini racun. Nini racun ni dengan. Lemaq aruq mun uwah atongan bobok, mu kance ngeraos juluq niki. Aneh semeton uwah-uwah aneh entan te. Masih juaq aku wah ndaq dateng ngenane mung ape rueng salaq-salaq seno jaq saling maapah. Laguq lemaq aruq mun masih doang meriq, atongan gule terus. Nah, juaqne gule karing. Juaqne gule malik ngeraos. Dimen wah lemaq aruq mun masih doang maraq menu jaq, mu jauqane gelas. Gelas karing juaqne tu. Laguq mun masih doang ye entan, angetan ye aiq leq bale, mu jauqan ojok bale, nene seduh ejaq. Mu mbe kupi, mbe bobok, mbe gule, mbe gelas sawiq, mu koloqan, jari sekeq mu piaqan kupi. Yo kembe mu piaqan kupi, sang ye keranginan, ye kepineng. Ye ampoq ndeq mele besapaan. No. Sakit otak, ye dasar jage, ye empoq saq ndeq demen. Nah, niki Bapak Ibu sekalian. Aneh lamun wah basen beliau sebaruq niki due sifat Rahman Rahim, pengasih lagi Maha Penyayang. Yo araq sifat pengasih diri tiang niki, pengasih dalam artian taoq saling pikiran. Nendeq saq pikiran diriq doang. Yo lemaq amun tuah mate sai rumuq te. Taoq teopong diriq jok kubur. Yo ndeq taoq nggih. Nah, ye taoq akhir irup te niki te. Lamun lemaq leq akhir irup, mun tuah mate, mun taoq opong diriq jaq timaq-timaq ndeq demen dengan wah aneh. Lamun taoq lalo atong diriq jok tol liang lahat, lemaq timaq-timaq ndeq demen dengan. Laguq coba beketuan niki taoq ndeq lalo atong diriq jok kubur te niki. Hah? Taoq, Ibu? Bapak taoq te niki? Ndeq taoq, angkaq ye dasar wajib saling demen niki. Wajib saling periak, wajib saling indeng niki. Yo lemaq lamun tuah ndeq demen oleq dengan, mangkin ndeq demen oleq dengan. Mun tuah mate, mun adeq-adeq embus-embus leq niki bangkit berembe. Mun adeq-adeq baneh unin. Tuiq nie mun tejuh-tejuh masih juaq unin nanya pe unin tejuh malik. Andeq naraq terija. Nah, niki wah Bapak Ibu sekalian. Sehingga alhamdulillah, siq jarang mangkin maraq baos beliau baruq niki, zaman niki jaq wah entaq berubah gati. Ye abot dengan ngaji mangkin. Laguq alhamdulillah ya Allah. Niki leq Lombok Barat taoq semangat dengan ngaji kembe. Nah, neh. Ye penoq dengan dateng ngaji, laguq jari ruen doang, maraq lemaq aruq malik ndeq saq demen. Yo, maju apa? Laguq mulai niki, ya Allah, ya Rabbi, aneh. Uni wayen doang. Tiap jelo me ngaji, ngaji doang, leq niki ruen. Padahal kesibuk-sibuk, oneq doang leq kebon berembe kelelah, gamaq. Laguq masih doang, tetep rame niki, ya Allah, aneh. Siq sulit dait dengan mele ngaji mangkin. Siq sulit dait dengan mele ngaji. Oh, berarti wah ntaq jelas. Sai-sai saq tetep dateng ngaji, tetep araq angen mele dateng ngaji laguq ndeqman sempet, insya Allah termasuk golongan dengan saq tame surge niki. Amin, nggih. Laguq mudah-mudahan telemaq leq akhirat niki mut bareng-bareng leq tun deh. Lamun ndeq dait ite misal niki mun to dalem nerake to kecelep otak. Mun ndeq boyaq te. Mun pelinggih jamu nyelonong tame surge. Mun ite jamu madeqan, ketelep betul di surge, leq nerake menintan. Yo sai die ni angkat nu tanggung jawab penyampe nu macam beliau baruq. Mun sai endah nu araq tanggung sesembet nu endah ni. Wah, aneh tu, ngene, kembe-kembe tolong-tolong. Ni ndeq ye entan tu. Lalo boyaq telemaq muanton, desang pelungguh niki lemaq tame surge bejulu. Karena dengan saq paling penoq salaq, dengan saq penoq raos. Ie paling penoq salaq niki, dengan saq paling penoq salaq ulang niki. Saq paling penoq salaq dengan saq paling penoq raos. Dengan saq paling penoq salaq, dengan saq paling penoq raos. Lamun temele kurangin salaq, tekurangin tan tengera. Laguq lamun solah jaq raos, tetimaq-timaq saq penoq raos. Laguq ni jaq, ya Allah, menuntang ngeraos, menuntang melekuq ateng batur isiq. Sampe-sampe ngepolak ateng batur. Kire-kire aku semeton uning iaq kapan ndeq tame surge aran jaq paran ndeq ngalim. Beketuan dengan dateng ojok nie. Aku semeton kire-kire iaq tame surge ape ndeq? Hah, maraq ruang kamu tame surge. Pe, unin. Nu. Mun patahan angen dengan saq mele pacu begawean niki. Ane berembe-rembe ruen perilakun dengan, lamun mele pacu jaq niki et bareng-bareng saling antuq, et bareng-bareng saling iraq ne ndeq girang lalo. Serioq dengan oleq tampar, nah, dengan saq paling penoq salaq, dengan saq penoq raos. Ie paling penoq salaq niki, dengan saq paling penoq salaq ulang niki. Saq paling penoq salaq, dengan saq paling penoq raos. Dengan saq paling penoq salaq, dengan saq paling penoq raos. Lamun temele kurangin salaq, tekurangin tan tengera. Laguq lamun solah jaq raos, tetimaq-timaq saq penoq raos. Laguq ni jaq, ya Allah, menuntang ngeraos, menuntang melekuq ateng batur isiq. Sampe-sampe ngepolak ateng batur. Kire-kire aku semeton uning iaq kapan ndeq tame surge aran jaq paran ndeq ngalim. Beketuan dengan dateng ojok nie. Aku semeton kire-kire iaq tame surge ape ndeq? Hah, maraq ruang kamu tame surge. Pe, unin. Nu. Mun patahan angen dengan saq mele pacu begawean niki. Ane berembe-rembe ruen perilakun dengan, lamun mele pacu jaq niki et bareng-bareng saling antuq, et bareng-bareng saling iraq ne ndeq girang lalo. Serioq dengan oleq tampang, ne ndeq girang lalo, serioq dengan oleq ruen pakean. Bisa jadi dengan saq lenge ruen pakean, tele ruen tampang perilakun, laguq ndeq ketaon ie jage lebih tekasihani, ie jage lebih tesayang siq Allah Taala, ketimbang tiang pelungguh hanya membesarkan, hanya bangga-banggaan doang ruen pakean teseneq. Wah, nie tie sorban doang nyangkrik-nyangkrik leq toaq. Sang jaq tiang jage tame nerake kance beliau beju. Oh, milu laguq. Oh, ndeq. Ndeq milu base. Sang jaq tiang waneh. Sang jaq tiang tame nerake bejuluan karena kembe. Sengan siq araq sorban nyangkrik leq toaq tiang niki mu ie jage sebanggean. Ndeq ikhlas jage angen jeniki. Oh, bareh to kenyampean, bareh jetun, arin saq aku, tak aku sebagai dengan meni. Enu jendin ie, wah. Nerake, wah, tipaq. Ketimbang tiang pelungguh nyambut jamaq-jamaq, wah, aneh. Laguq sang penting, maraq baos beliau, tetep berusahe, ikhtiar terus-menerus, saq tentuan jaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh tetep panjang umur, sehat walafiat, dimudahkan dalam segala urusan, urusan dunia wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.